Bankada Fretilin husu governu atu dignifika traballadór sira-nia servisu liuhusi hasa'e saláriu mínimu. Deputadu Bankada Fretilin, Antonino Dotel Sarmento, liuhusi nia deklarasaun polítika iha plenária segunda-feira ne'e katak, ezije ba governu atu hasa'e saláriu mínimu ba traballadór timoroan sira, hodi dignifika sira-nia servisu. Nia parte hato'o rekomendasaun ida-ne'e, tanba governu liuhusi Konsellu Ministru rejeita proposta husi Konsellu Nasionál Traballadór ne'ebé husu atu hasa'e saláriu mínimu traballadór sira husi 115 ba 150 dolar amerikanu. Bankada Fretilin mós preokupa ho saláriu mínimu traballadór iha de'it 115 dólar kada fulan. Ne'e susar tebes atu sustenta nian, enkuantu folin foos iha merkadu sa'e aas, no sasán báziku seluk ne'ebé ho folin karun. Oinsá mak povu bele moris di'ak? No governu liuhusi Konsellu Ministru rejeita proposta Konsellu Nasionál Traballadór ne'ebé husu atu hasa'e saláriu mínimu traballadór nian husi 115 ba 150, hodi bele atende ba nesesidade uma laran nian, maibé iha reuniaun Konsellu Ministru rejeita totál proposta husi Konsellu Nasionál Traballadór, ho lian maka'as hodi dehan hasa'e saláriu mínimu ba traballadores ne'e la nesesáriu ba nonu governu. Será que ida-ne'e reflete duni tema promove justisa no traballu dignu ba timoroan hotu-hotu iha Timor-Leste? Portantu, tinan barak ona saláriu mínimu ba traballadór sira-ne'e la iha mudansa, tanba ne'e tempu ona atu hasa'e sira-nia saláriu tuir faze por faze. Bá ona iha Konsellu de Ministru hodi atu hasa'e husi 115 to'o 130. Maibé la konsege, dehan sira ona tan, sei halo análize tan. Ha'u hanoin ita haree fali ba kustu de vida. Kustu de vida agora Timor sasán hotu karun tebetebes, ita ne'e se balu mai servisu karik nia la'ós ba halo sosa hahán ba nia han, nia tenke haree nia família, nia tenke sale de'it motorlete ida, bis ida mai servisu, buat sira-ne'e impaktu boot, ne'e ha'u hanoin karik tempu ona para ita bele hasa'e mós ita-nia saláriu mínimu, maibé labele sa'e liu kedas. Ita sa'e, sa'e neineik. Sa'e neineik, depois tinan ida-ne'e bele sa'e, tinan oin ita bele halo análize fila fali, bele sa'e fila fali, tapi ha'u hanoin presiza. Karik ba 150 sufisiente? Tuir ha'u-nia haree, ita dehan sufisiente liu karik lae karik. Maibé, hanesan ha'u dehan, em termos de finansas, ita atu hasa'e sasán, ita labele hasa'e imediata boot kedas. Maibé nia faze por faze. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa informa, nonu governu tau konsiderasaun no rekoñese situasaun ida-ne'e, maibé presiza analiza kle'an molok implementa. Untuk nian Bankada Fretilin nian katak, nivel salariadu ida, saláriu báziku ida 115 ne'e la'ós ona, presiza ona atualiza ho situasaun atuál kustu da vida ohin loron nian. Nonu governu tau konsiderasaun i rekoñese pontu situasaun ida-ne'e. Maibé hanesan ita hotu hatene, ba implementasaun kualkér desizaun liga ho kestaun orsamentu ninian, ita tenke halo mós analiza kle'an ba ninia impaktus ba obra sira em progresu. Setór privadu, ami konsidera, maibé ami mós konsidera informasaun sira mai husi setór privadu sira em relasaun ho posibilidade aumentu da saláriu báziku ne'ebé ke afeta ba setór privadu sira ne'ebé ke envolve iha obras sira ne'e em progresu através de orsamentu ne'ebé planeadu ba 2024 nian. Bazeia ba regra husi Konsellu Nasionál Traballadór nian katak, kada tinan rua iha revizaun ba saláriu mínimu. Tuir rezultadu peskiza ne'ebé iha, Bankada Fretilin rekomenda ba Konsellu Nasionál Traballadór ne'ebé envolve husi tripartida, hanesan husi SEFOPE, reprezenta governu, CCI-TL, reprezenta empregadór, no KSTL, reprezenta traballadór sira, atu halo fali peskiza foun hodi define saláriu mínimu ida razoavel, justu, no bazeia ba kresimentu ekonómiku nasaun nian ne'ebé iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.